Yemadoda sinengxaki asiwazi umlando walagama lethi Norox la super kuthiwa iNorox kwakuthenze kuthiwa iNorox imanike mathina imanike ndiqoshelise fast kodwa bakuthiwe ila super kuthiwa iNorox okay into eyenzekayo kahle kwakuzoba kumcimbi omkhulu so ikona inkomo eyayityebe kakhulu akuthiwa nguNorox akuzoxhelwa yona kula mcimbi lokuba umcimbi uzugcwalela Norox so into eyenzekayo ngoku kwathengwa lenkomo iNorox uyayibona lafika nyenyani isuku lokuba kuxhelwa uyayibona kwaqaliswa nyani ke inkomo yathathwa yavayelwa ebuhlanti yabizwa ke lonke khala inkathazo madoda into nayo yathi xa kufanele ixesha loba ngokufundini mayixhelwe kwaba kudunsa yadini abantwana babalekiselwe ezindlini imoto zasuswe ebaleni kuba kaloku le nkomo lena inkomo enamandla kakhulu kambe yaphila ukuhlula lo madoda lawo akalo nombono phela inkwisa mathango isiba zigate ibotyoza nalo gate abayayiphuncula amadoda lo nkomo yawashiya yotshona ehlathini so kodwa yemadoda izawuthwana le nto kwathiwa thukisela abafana kanjani abamathi uplan B uthi masiqaliseni ngengomso emadoda hayi ngomnye umcimbi mayixhelwe ngengomso lenkomo namhlanje makube kukhangelwe enye into ezawubiphekwa for abantu bakhoyo kulapho kwacaba khona ke kufunwa into ezawusetyenziswa for namhlanje kwatyunjwa loo madoda sesithemba lenyama bayoyikhangela loo nkomo leyo ngakusa ekuseni funeka ibe le nkomo lena iye kanjani inkomo ibaleke hayi kwacaba nyani ke kujongwe enye into enawuphekwa kulapho kwaphekwa ngolisupu kuthiwa iNorox namhlanje but ingekabizwa Norox kwakuthiwa yintoni ngegama layo yini elinye igama kwasithiwa nje isupu phofu Norox okanye intoni sasingekho isupu yayikhona yise iNorox la xesha so kwaphekwa yona yaninzi uyayibona kuba kwakusenzela uba nabantu kabafikileyo uyabona baza ngalaa nto bawufinyama uyayibona laa kanti inkomo iphuncuka uwashiyile amadoda hayi nyani into eyenzekayo kapho inkomo ibalekile kwathi ke ngoku kuze kwathi xa kuba late kwacaba hayi nyani abantu iyabastressa le nto le nkomo uthi iyawufumaneka kodwa hayi mayiyekwe izawuvuka iyokhangelwa ekuseni hayi kuyikhona ezinye zafika late bazinxile nyani zazikulaa nto baziyotya inyama zafika zaphayelwa la Norox Norox kulapho zathi khona madoda hayi man kanibe serious man noba uNorox ubhityuni nje kuthelwa ngubhaqa wanje uNorox angayenza naloo nto utsho laa nkomo babona le supu bathi bavama nguNorox bathi ngumhluzi kaNorox kanti hayi isupu bathi babona ngumhluzi kaNorox uNorox akatyebanga uyayijonga isupu ibantu ngumhluzi lungatyebanga iwest ayiwit babebanintsi yagcwala emcimbini kwacaba liyatrend eligama eyadini ke ngokweli wonke umuntu uthi kani siviseni lo Norox abafike emva bekeva inkomo ebalekile baciba nguNorox bathi abantu hayi mani wasekuthiwa sinxile ayikhona into lena utheni uNorox wabhitya wanjiphi inyama bebemane bebuza ingaba le nyama lena kukho ithathe yabekwa samwe okanye kwenzeka ntoni icaciswa le ndayi ngoNorox bezinyanzele nguNorox mani lo besiyazi uzawuxhelwa namhlanje uNorox hayi ke even ke ngoku nakusasa kusile yafika le nkomo kwacaba ibhaqiwe ungcono yaxhelwa nto waseyixheliwe inkomo ingesenguNorox igama layo abantu ke ngoku bathi nguNorox ukuze kuthi iNorox ngoba yakwazi ankomo yayibalekile namhlanje kusithi iNorox hayi yavakala ilingaphandle so la trenda kanjalo yiyo ilingaphandle pakula supu hayi ngicacile le nkomo ilingaphandle